Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di hasi un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 28 di oktober, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Rey Derks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia, awe e vibra di Halloween ta den e edishon di Ban Bek Kaya djabièrnè awor. Prepará e disfras, yega i sinta disfrutá i shòp den ambiente di Halloween. Hopi deskuento i animashon den Kaya Grandi, Wilhelminastraat i serkania. Ademas, Miss Universo Aruba 2025, Hannah Arends, a biaha pa Tailandia awe y ta cla p'e certamen di Miss Universe 2025 cu lo tuma lugar dia 21 di november. Tambe durante e congreso di SCOA, maestronan a ricibi tur herment pa asina por sigui profesionalisa den e trabou como tambe sigui tur desaroyo y innovacion den educacion. Y den internacional, horcan Melissa a yega Jamaica cu tur su furia, causando varios inundacion y ta menasando otro partinan di Caribe despues di a bira un tormenta di categoria cinco. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Djabièrnè ho, Ban Bek Kaya lo ta e bek un bes mas, pero esaki lo ta den edicion di Halloween. Hefe di prensa di gabinete avp Futuro, señor Marco Espinosa, ta elabora riba e detayenan di Ban Bek Kaya Halloween Edition, como tambe riba kico tur lo tin den evento pa e comunidad di Aruba. Nos tur tin cu ta den Caya Grandi pa asina ki nos pasa un rato ameno den famia, asina ki haci compras y probecha di locual ta bay ta sigur. Hopi restaurantnan presente, no solamente den Caya Grandi pero tambe den locual ta e parti di Plaza Dique Javier donde nos ta, locual ta Columbusstraat, Plaza Comercio, banda di Brenchis, como tambe Wilhelminastraat, esaki ta un area cu ya caba den e ultimo, penultimo edicion di Mapa Caya nos tabata tin diferente restaurantnan presente, entre otro Universal, El Gaucho, Suikertentje, como tambe Aruba Bakery y tan sin olbida locual ta Taste of the World. Tin diferente Taste of Taste of Aruba? My Aruba. Taste of My Aruba tambe naturalmente cu a habri algun tempo pasa tambe ta presente den Wilhelminastraat. Relaciona cu esey nos tin sigur tambe pa anuncia cu tin un tremendo line up. Laga nos cuminsa pa locual ta e line up mes. Na Plaza Nel Leo nos ta bay tin One of a Kind, DJ Devin como tambe DJ Ramiro. Na Hoya ta bay tin special di mojito. Happy hour di cuatro or te cu djes or di anochi. Na Peña ta bay tin Lilo and Stitch, Happy Spot y Polo ta bay tin DJ Alvin, Dufry tin Dino Jump e muchanan, Plaza La Linda tin Ozone Band como tambe diferente food court y beverages. Na Maggie's ta bay tin DJ Vanessa, Ana Caterina tin diferente restaurantnan presente, esey mas popular den Bambecaya, entre otro Cookout, Little One, Mint, Lime and Beans y Liquid Chef. Plaza Pro Fashion, esei ta dilanti banda di Bon Bini Bazar. Einan bo tin tambe un bunita kids corner pa e muchanan. Aruba Trading, den ultimo ban Bekayanan ta bai ta banda di ex Burger King tambe cu nan stand di Cerveza Presidente y DJ T ta bai ta tocando ya banda. Na Plaza Cultura cu ta net ki tras di Plaza Niki Habibe unda tin e banda di RBC ta bai tin tambe Trunk Trick or Treat pa e muchanan. Aki na Plaza Niki Habibe ta bai tin ambiente di tur djabièrnè, entre otro tambe banda Azúcar. Tambe ta urgi tur hende ku bin aki na Plaza Niki Habibe pa bin nètjes bistí den bo kòstium i asina aki bo por baila i pasa un bon ambiente aki na e área di Chispis Place. Na Plaza Comercio i lokual ta e área di Wilhelminastraat, manera menshoná un ratu pasá, nos ta bai tin I Culture Roots Reggae Band. DJ Splash, bai tin Dino Jump, muchanan artesania local, como tambe di diferente productornan cu ta presenta nan artenan, como tambe productonan cu ta wordo traha na Aruba mes cu por deleita bo mes, manera honing, pica, cantidad di productonan presente. Y manera mi menciona un rato pasa, Tur e restaurantnan ku tin den Wilhelminastraat ta bai ta presente tambe den Wilhelminastraat, Universal Restaurant, El Gaucho, Pepe Margo, Taste of My Aruba, Old Dutch Bakery y Suikertuintje entre otro. Mas y mas comerciante, restaurantnan, food trucks ta uniendo na e iniciativa aki di Pan Bek Kaya y nos ta sigur invita bo dia 31 di october bin pasa Halloween aki cu famia den e centro di ciudad di Kaya Grandi di seis or di atardi en adelante. Bo por pasa aki y celebra e Halloween aki den un union completo den centro di ciudad. E popularidad di e iniciativa di Baki den Bario ta creciendo. Santa Cruz a participa grandemente den Baki den Bario na Angochi. Cu fin di aña den porta, hopi hende ta haci rond di cas limpi y tin mas sushi pa tira afo. Na veld di Arsenal tur detaye tabata organisa pa ricibi e desperdicionan sin problema. E actividad lo sigui e proximo dianan. Nos tur ta mantené nos lugá limpi. Ta hopi bon e kosnan ku e gobièrnu ta hasi pa nos. Aruba awe nos ta den Angochi pa un otro edicion di Baki den Bario. Hopi hende di for di mainta trempan ta den rij pa asina aki nan deshaci di nan desperdicio. Nos ta conversa cu nan pa conta nos mas di locual ta e iniciativa aki di Gobierno di Aruba. Y awoki bo ta contento cu Gobierno ta bin cu iniciativa na manera aki? Claro, hopi contento. Dikon? Hopi contento pasobra nos ta tin mester dje. Esaki ta un bon un bon trabou di Mike Eman. Mi ta hopi contento cune. E cos di akinan ta hopi bon no pa nos. Dikon? Dikon porque ta yuda nos pa nos haci cura limpi. Keda constantemente no. Pero tremendo accion. Mi ta contento cu bo sa sigui cu e plan. Y ban sigui tene Aruba limpi, esey ta principal. Bo mori cu nada, Mike. Bo mester mas nan papia, mas bo sigui bai. Bo come, mas bo crece. Danki pa e conseho, Ruan. Awe nos Miss Universe Aruba 2025 Hannah Arens a sali rumbo pa Tailandia na unda e di 74 edicion di Miss Universe 2025 lo tuma lugar. Nos tawata presente na Aeropuerto Internacional Reina Beatriz y a hiba un entrevista cu Hannah Arens cu yen emocion ta conta nos tocante su preparacion p'e dia di awe. Ademas tin di remarca cu Hannah Arens ta biahando su so pa Tailandia. Nos ta desea Hannah Arens tur clase di exito representando Aruba. Ultimo dianan aki e preparacionnan a bira mas duro cu nunca. Nos mester a pone e laatste puntjes op de i, pero mi ta kere mi a haci tur mi esfuerzo y Aruba lo bay wak esey tambe riba e escenario internacional. Ta un eleccion hopi duro, e candidatonan ta hopi fuerte, pero mi ta kere Aruba a logra resaltá aña pasá i esei ta hasi tambe ku e bista di e e huradonan tambe ta riba Aruba e aña aki i manera mi a haya oportunidat pa bai Miami kaba mi ta kere awor aki ora mi bai shita lo mi bai e headquarters tambe dus mi ta kere nos ta bayendo na e bon kaminda i nos ta bai logra. E preparashonnan en general tabata basta fuerte Mirando mi background como no tabata full como modelo, pero nos a haci tur nos best, nos ta dunando 200%. Na Thailand nos ta bay sigui train pasobra mi tin par di dia prome cu mi e competencia cuminsa, dus no e ta bay ta super great. E biahe ta super largo, casi 27 si no ta 28 ora. Dus un biahe super largo. Mi ta bayendo di Aruba, nos ta bay Boneiro, Boneiro Amsterdam y di Amsterdam Bangkok. Dus un biahe hopi largo. Awor aki mi no tin niun persona ta compaña mi, mi ta bayendo mi so, pero mi ta gusta biaha mi so tambe si. I mi famia lo bai despues ku mi, mi tin famia, amistatnan ku lo bin despues pa bin apoyá mi na e kompetensia final. E mensahe mi a tresele ora mi a partisipá na Miss Aruba tambe i lo mi kier hib'ele na un stage internashonal. Toevallig den e dianan aki mi ta bai release un kantika ku mi a skibi tambe ku e mensahe. Anto esaki ta trata tokante pordon, laga lòs i e desishon hopi biaha no ta fásil. Pero algo sumamente importante y esaki ta algo mi lo kier trece mas padilanti. Ora nos bolbe mas cu 620 personal a participa na e SCOA Educational Week Congress. Y tambe Pop-up News di Web Aruba NV tin tur detayenan di numeronan nobo caminda por ricibi asistencia disponibel 24 shete. Nos ta bek aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro, Seitar conservando, Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Masha pabien, Magia di Pascu. For di Arubinsens, nos tienda spiritual, nos ta desea bo hopi abundancia, salud y luz y sigui trece hopi mas luz, alegria na tur hogar cu Magia di Pascu. There's huge bubbles all over New York City. Sources are linking this to the new Colossal Bubble Mascara. It inflates 100% of lashes. The combination of these two elements causes the buildable bubbled volume we're seeing. New Colossal Bubble Mascara from Maybelline New York. En konekshon ku Siman di Edukashon, SCOA tene un kongreso pa tur su maestronan na unda ta trata diferente tópiko i asina amplia e konosimentu di e maestronan ku hèrmèntnan inovativo. Tur esaki komo parti di profeshonalisashon di nan funshon diario komo maestro. Un total di 620 personal a asistí e kongreso aki i asina mantené nan mes aktualisá ku tur e desaroyonan i inovashonnan andando aktualmente. Mi parti awe ta conhuntamente cu eigenlijk full team di scoa ta organisa e parti di e Onderwijscongres binti binti i sinku. Nos tin diferente hende di afo, banda di nos tin nos expertonan local tambe, nos tin nos personanan, nos partner cu nos ta traha cune cu ta di De Rolf Groep, nan tin mas o menos diesdos speakers cu ta dunando sesionnan awe. Pero tambe nos tin nos speakersnan di België, nos tin nos speakersnan tambe, specialmente nos keynote speaker cu ta di STEAM Onderwijs. SCOA ta conoci pa ta innovadornan, dus nos ta echt promote e parti innovativo den enseñansa. Nos temanan ta hopi varia, dus bo por pensa di e STEAM Onderwijs, nos ta haci tambe co-teaching, dus con dos maestro of conhuntamente cu su asistent por duna les. Nos tin parti di rekenen, nos tin specialmente pa nos docentenan di movecion y salud, nos tin sesionnan tambe di AI y tambe mi tin cu menciona cu nos tin nos invitado special tambe cu ta nos Archbishop cu tambe ta dunando un sesion durante di nos congreso awe. Esaki ta pa. tur docente di SCOA y esaki ta mas tanto pa yuda nan profesionalisa nan mes pa nan tambe keep keep up cu innovacionnan cu ta going on den enseñansa. Tur boso docentenan ta kinan? Tur nos docentenan, nos di kleuter, basis y mavo, nos ta conta awe cu mas o menos 620 personal na Hilton Ballroom. E dia aki ta e eigenlijk e culminacion, manera siman pasa nos a cuminsa cu e Educational Week, anto awe nos a sigui cu e congres cu ta eigenlijk pa tur nos docentenan cu ta emplea cu SCOA pa yuda nan den nan profesionalisacion. Ta hopi importante pa keda semper up to date cu innovacionnan cu ta tumando lugar cada aña y bo pa bo keda desaroya mas cada biaha. Ora cu nos ta haciendo e combinacion cu Erasmus Plus nan ta bay nan ta siña algo nobo, esaki tambe ta forma parti di profesionalisacion cu hendenan di afo ta bin y duna curso pa bo sigui desaroya pa haci e lesnan den e muchanan mas atractivo y pa gaat mee cu e mundo di awendia. Planificacion di e manera con bo ta duna les. Pues esey ta e parti unda nos ta focus mas riba dje con e maestro por yega na e muchanan mas lihe. E metodo ta keda igual, ta e manera con bo ta trece e aanpak na e muchanan pa nan por comprende e materia. Toolsnan cu e expertonan ta trece pa asina nan por bay y aplica den nan den nan klas. Nos tin di ocho edicion awe hunto cu De Rolf Groep, esey ta un partner cu nos tin ta pa ocho aña ta haciendo y fuera nos ta gradici tur nos team. Di SCOA ku a huntu a hinka e organisashon aki den otro i e otro partnersnan ku tambe tabata involved di e otro sprekersnan lokal ku tambe a hinka un bunita programa den otro pa nos dosentenan. Bo a tende di e web Aruba Chat caba? E manera automatisa, lihé, fácil i disponibel binticuatro shete pa ricibi asistencia di web, awor cu number nobo esta dos ochenta cuatro seis sero sero. Haña sa mas den edicion djesun di Pop Up News temporada dies. Ik gebruik het zelf niet, maar mijn vader wel om uh, waterrekeningen op te zoeken. No, mi no echt conoce, mi tende di Jesse. Esaki ta korekto. Um, na varios okashon um, nos ta usa Web Aruba su webchat. Sí, toevallig mi a wak online ku nan haña un number nobo. Hey, kon ta? Aki nos ta den ambiente di museo. Pero nos ta bay papia di algo inovativo. Chens ta grandi cu bo tin Web Aruba Chat caba riba bo celular, pero yori bou di e number 5254600. E number ey awor a cambia pa 2804600. Pa cambia e number ta hopi facil. Bay den e Web Aruba Chat den bo WhatsApp. Eynan bo ta wak e mensahe cu e number nobo 280 4600. Klik riba e number nobo. Klik riba Add to Contacts y save e new contact. Bo no ta tin Web Aruba Chat ainda den bo celular? Den e caso ey agrega 280 4600 den bo contacts como new contact y cla bo ta. Asina cu bo ta den e chat, bo ta type menu y hasta bo por scoge bo idioma preferi. Ok, esey ta cla. Awo bo por comunica 24/7 cu web. Dus tambe despues di horario di oficina. Kisas bo tin pregunta tocante bo cuenta di awa, of bo ke raporta un lekkage, of kisas bo ke sa mas tocante webcare. En fin, practicamente bo por puntra cualkier cos. Pero con Web Aruba Chat ta traha? Web Aruba Chat ta automatisa. Esey ta nifica cu den mayoria caso un chatbot ta duna contesta di biaha riba bo pregunta. Den casonan di pregunta dificil, e chatbot ta switch bo pa un live agent cu ta un di nos coleganan di Departamento di Servicio na Cliente. En corto, e Web Aruba Chat ta hopi practico si bo ke drenta den contacto lihe y facil cu web y na momento cu ta cumbini abo. Y mayoria hende sa con ta traha cu WhatsApp. Web Aruba Chat ta duna bo linknan directo y specifico pa webaruba.com. Asina bo tin acceso mesora na tur informacion concreto cu bo tin mester. Nada di warda hopi, search pa loco, bo ta haya contesta mesora. Dus ya bo sa, percura pa bo tin Web Aruba Chat riba bo celular, paso bo no sa nunca ki ora bo tin mester di dje. Te otro bia! Mas aki rato Ban Papia Salud riba e tema di menopausa a tuma lugar den Centro di Bario Nort. Tambe Purina y Bestial Pet House a presenta Hall-O-Ween, caminda tur mascota disfrasa pa e evento. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Den nomber di Setar y e team di mercadeo nos kier a desea e team completo di Magia di Pasco masha pabien cu nan 20 aña di aniversario. Nos ta spera di sigui por wak boso tur anochi durante temporada di Pasco na nos canal favorito Telearuba. Djabièrnè awor, 31 di òktober, nos ta. Ban Bek Kaya Halloween Edition! Lo tin food court, artesania lokal i shopping night ku e tiendanan ku lo keda abrí te ora lat di anochi. Tambe entretenimento bibo ku bandanan manera One of a Kind, Ozone Band, Azucar, I-Culture Roots i diferente DJ's presente. Sin lubidá, na Plaza Comercio i Wilhelminastraat tambe lo tin ambiente, ku diferente restaurantnan i un bar bon surtí. I pa e muchanan, lo tin Dino Jump, Lilo and Stitch i mas ku klaro, Trick or Treat! Trick or treat! Kuminsando for di seis or di e tardi, bisti bo disfras, bin ku famia i amistadnan pa un otro edishon di Ban Bek Kaya Halloween Edition! Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Resientemente na Centro di Bario Nort a tuma lugar un serie titula Ban Papia Salud y den e sesion aki a trata e topico di menopausa. Dòkter Aveline Figaroa ta elabora riba e anochi di informacion aki. Anochi nos tin un eigenlijk un charla cu ta parti di un serie cu nos tin di Ban Papia di Salud. Anto e tema di awanochi ta bay ta menopausa. Menopausa ta algo cu casi tur muher ta pasa door di dje y 50 procent di e muhernan sigur ta bisa cu tin efecto hopi drastico riba nan bida. Y e ta algo cu toch nos no hopi hende no tin hopi conocimento riba dje. Ke p'esei nos tin esaki pa trese mas conocimento y pa wak unda nos por trese e extra informacion cu pasa falta dilanti. Pausa ta algo cu ta eigenlijk pasa entre 45 cu 55 aña cu un promedio di edad di 51 aña. Kimen e focus di e gran e gran parti di muhernan ta pasa door esaki durante e edadnan. Tin hopi misinformation eyfo, anto ta importante pa nos por trece e informacion cu ta betrouwbaar dilanti. Bo bisa den mi generacion no mas, pero mi generacion ainda no ta pasando no ta pasando den menopausa, pero mi ta sinti cu eigenlijk e tabu poco poco ta bayendo. Tin diferente manera cu bo ta cuminsa sinti, bo por cuminsa sinti el cu bo bo ta cuminsa haya mood swings, dolor di cabes, hot flashes, solamente anochi no por drumi bon y tin hopi mas sintomanan cu bo por cuminsa sinti. Dus mi ta importante pa trece mas informacion dilanti. E proximo fecha falta pa nos wak ainda den november ki dia ta bay ta y nos ta haci esaki solamente na Sandy Barrio Norte. Centro di Desaroyo di Hende Muher, CEDEM, recientemente a tene un tayer Business Protocol pa su participantenan na unda ta duna nan varios tips den e area di con pa ta representabel na momento di un entrevista pa trabou. Mimi Williams di CEDEM ta elabora mas ariba e anochi interesante aki. Y mi proyecto awenochi ta Business Protocol. Pakico Business Protocol? Pasobra. pa e nos ta siñando e damanan kon pa bo bisti adekuado pa bo kurpa, kon pa bo bai buska trabou. Pasobra hopi biaha ora ku hende ta bai buska trabou i nan no nan ta bisti adekuado òf nan no ta hasi e kosnan adekuado, e ora bo no tin chèns di haña trabou. Pasobra poise bo tin e kon ta bisa e knowledge pero bo no ta representabel. I manera nos ta traina, e promé impreshon ta e mihó impreshon. Anto esei, nos tin tres aña den e grupo ku Sedam i e ta bai super bon. Ayera, antayera e tabata hopi leuk i awe nos ta e klausura, dus nos tur ta bin huntu i spera e ta un anochi eksitoso pa Sedam i pa e damasnan. Nan ta ta hopi interesá i foral bo sa nos tur hende, no ta muhé so, hende hòmber tambe, nos kada un tin diferente forma di kurpa, anto unda mi ta ilustrá nan di bo ta bisti di akuerdo na bo forma di kurpa i di akuerdo na e trabou òf kiko kiko bo ta bai hasi. Dus e paña ku bo ta bisti na trabou bo no ta bai bisti pa bo bai fiesta. Dus i i E make-up ku bo ta usa pa trabou, bo no ta us'é pa bai fiesta. Asesorionan, tur kos, perfume no muchu fuerte, kosnan asina. I tur tabata tin hopi interes i hopi hopi pregunta, i esei ta importante. Den fin di siman tras di lomba a tuma lugar un bes mas e evento tan konosí den e komunidat di Aruba, esta Halloween. Un evento kaminda ta brinda oportunidat na e doñonan di maskota un tempu huntu ku nan maskota den disfras. Den un entrevista ku Shohaira da Silva di Bestial Pet House konhuntamente ku Marceline Pasquel di Purina Compra ta elaborá mas riba e evento aki. Ora mi ta wak e kachónan drenta i ku e kreatividat ku nan ta bin, mi ta pensa, Oh my God, ta unda nan ta pensa? I lokual ku ta na moda, no? Dus no tur ora e disfrasnan ta kambia. Mi por bisa tremendo. Tur kos ta bayendo nètjes, tur kos ta bayendo super bunita. Hopi kontento ku e akohida. I e aña aki nos a eskohé Luna Foundation. Soraida bin, henter e crew a para dilanti. Huntu ku Purina nos a entregá nan e chèk bunita di 500 florin, ku no ta bin di nos, pero sino di e partisipantenan ku a paga e dies florin pa bin partisipá awe i nos a hasi bon uso i a entregá siguramente Luna Foundation ku mester di esaki. Semper nos tin un limit pasobra si nos a bira loko tur aña nos limit ta 50, p'esei e 500 florin tambe. P'esei tambe semper nos tin shete kategoria pasobra nos ta wak kiko ta kreativo, kiko ta moderno, kiko ta, bo sa, kiko ta na moda, ken ta esun mas popular tambe riba Instagram of Facebook pages. Ora bo bai riba nos page bo ta wak nan tambe, bo por likes, nos ta wak eseinan tambe, pero no tin. Tin un ganador di 200 dollar, pero voor de rest nos ta kies shete categoria pasobra ta dificil pa bo kies solamente uno. Wow, un tremendomente danki na compra. Mi por bisa aña binti binti seis ta bay ta 20 aña cu mi ta traha hunto cu compra. Dus inmensamente gradecido y un djis ta lansa e campaña tambe di Possum di december. En berdad Compra a bolbe patrociná e parti di e evento hunto cu Bestial pa asina duna un importancia na nos mascotanan paso claro pa nos Purina nos mascotanan ta na prome lugar. Ora nan yega locual ta e evento di Bestial, nan ta haya un bon bini snack di Bagging, cual ta e mihor snack di Purina, y asina tambe nos ta contribui na nan pasa dushi, nan have fun tambe hunto cu Bestial. Aki rato torneo pa combati lionfish invasivo lo t'e un bia mas cu premionan super atractivo. Y den internacional, Prome Minister di Israel ta duna ordo pa ataca Gaza si Hamas no laga e resto di rehennan liber. Tur esakinan y mas na caminda. Di parti di nos tur di Hyatt Place Aruba Airport nos ke duna un pabien grandi na Magia di Pasco y full e team di Telaruba cu nan 20 aniversario. Pa nos ta un honor y un placer pa por host Magia di Pasco cerca nos na Hyatt Place Aruba Airport pa hopi aña mas. Un pabien na Magia di Pasco cu nan 20 aniversario. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. For di dia shete pa dieseis di november lo tin un torneo pa asina purba di gara mas hopi lionfish ku ta posibel i e datonan lo kompartí ku Aruba Nature Conservation pa asina investigá den kua zona e lionfish ta konsentrá. Jair Britten, representante di e grupo Bida di Isla, ta duna mas informashon riba e torneo aki. Nos ta bai tin inskripshon di sinkuenta florin, nos ta bai tin un captain's meeting, esaki lo tuma lugar seis di novèmber i e periodo ku nos ta bai usa ta bai kai den novèmber tambe, di ta kumsa dirèkt dia shete di novèmber te ku dia dieseis di novèmber. Sí, esakinan nos ta laga e team investigativo tambe di Aruba Nature Conservation, anan tambe ta bai tin nan team ku nan marine bioloognan pa bisa ey nos ta wak e zonanan, kantidat ku a wòrdu gará den tal zona i souiso nan ta mira den e periodo di shete di novèmber te ku dieseis di novèmber e tur e datosnan ey ta bai sali na kla pa bisa epa kua zona ku nos por mira bivorbel di unda e koriente ta bin e populashon di lionfish kon e ta kresiendo kua ta mas grave ku otro i asina bo por mira e demografika di di e bou awa di nos fauna bou awa kon esaki ta wòrdu kon bisa ataká dor di e pèst di lionfish. E lionfish ta un piská tremendamente den e mundu kulinario. E ta super dushi pa kome, tin nos tin hopi platosnan ku nos por prepará bou di dje. E ta hasi un plato tambe hopi ban pone asina exciting, pasobra bo ta kome un bestia basta eksótiko, nos tin e libertat ei di kome un piská hopi eksótiko. Den su habitat natural e no ta krese mas grandi ku diesinku sèntimeter, kinanan nos tin ku ta bira hopi grandi mes. Nos tin tamañonan basta grandi kaba, kasi bo mester un djampou chikito kaba. Kinanan sa ki meta un pa dos persona ta come trankil di dje. Mi ker invita e pueblo sambuyadó, mi mi sambuyadó, mi hendenan di lamá, pa bira tempu pa saka kara, mustra trobe kon nos ta biba ku nos bida di isla, protehendo nos lamánan. Pasobra kon bo ta hasi el'e? Bo ta bai yag lionfish, no bo ta bai risibí 25 florin pa kilo. Tin diferente premiosnan ke men e ta bai ta hopi atraktivo, ke men e ta un win-win situation i esaki tambe ta un oportunidat pa nos sambuyadónan tambe eduká e pueblo eifonan ku tantu misinformation ku tin ku ta kriminalisá e tiradó, sambuyadó hasiel ku e ta un persona ku ta biba fo'i balans ku su naturalesa enkuanto ku Aruba ta konosí pa tin sambuyadó krioyo ku ta kuida su lamannan pa generashonnan kaba. Brazil Juniors ta preparando pa e prome wega di e campeonato 2025, 2026. Head coach Sebastian Rojas ta indica cu e team ta completo y por atende pa cualkier reto cu presenta. Awe ta full swing nos tey. Ultimo poco bisa practicamente ultimo training pa loke ta nos prome wega di campeonato 25, 26 cu ta djaranson. Pa final touch up prepara e team pa subi y haci un bon bon wega prome. Kon ta bayendo ku boso defensa, medio kampo, kon eseinan ta hinká den otro? Nan ta bayendo bon? Sí, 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 mi no por kea, nos haña basta refuersonan bon, hungadónan ku ta ta hunga den hoofdklas tambe ku hopi eksperensia, nos tin hungadónan ku eksperensia, hungadónan yòn, esei ta un meskla hopi importante pa ku esaki. Mi ta un persona ku ta kompetí, mi no ta bai sali manera swak, mi ta sali duru di biaha pa nan sa kiko tur Brazil Juniors tin aden. Aña pasá nos a keda pa un punto nos no a pasa plata, Anto ya bia aki nos ta bai for e prome ronda kaba nos ta bai segura nos luga den e Liga Plata. Nos a sinta hunto ku e staf, bestuur, anto mi staf tambe mi asesornan, anto nos a sinta palabrá wak kiko a bai bon, kiko a bai menos bon, kiko a bai net na nada bon. Anto di einan nos a start up un pre-season hopi hopi weganan trae otro trainingnan y ya pa drecha e konan ku no a bai bon kampeonato pasá pa e aña aki bin bon anto ya nos a tok mas refuerso ku nos a expect anto konta ku tur e hungadónan ku ta ei. Danki Dios nos por cover den tur e posicionnan, desde keeper te delantero, nos tin un pa dos, dos pa tres bo por bisa eigenlijk, cu si un haña carchi cora, e haña blessure of algo, nos toch nos por, e nos no ta bay sinti e effect mucho den esey, den e cambio di hungador. Mi ta invita full e pueblo di Brasil Juniors pa Rebi Brug, dia 29 djaranson awo, shetor na Stadion Frans Figaroa, bin apoya e team, prome wega di campeonato 25 26, ban mustra nan hiba Brasil Juniors bek unda mester ta cu ta honor. I den un segmento internashonal orkan Melissa a yega Jamaica i ta menasando Cuba despues ku a fortalesé den un tormenta kategoria sinku. Tambe prome minister di Israel Benjamin Netanyahu a ordená un atake inmediato na Gaza pa motibu ku Hamas no a kumpli ku e akuerdo di un paro na e guera i tampoko no a laga e resto di rehennan liber. Nos tin imágen di e kuater edishon di Vogue World ku selebridatnan importante ku a forma parti di e pasarela. Aldrich Werleman ku e detayenan. Hurkan Melissa ta pasando riba Jamaica komo un kategoria sinku i awor e tormenta ta bira un di esunnan mas fuerte riba e planeta den momentonan aki. E isla no a pasa den un hurkan asina den mas di un dékada. Hurricane Melissa, one of the strongest Atlantic hurricanes in history, bringing powerful winds, dangerous rainfall and flooding to the Caribbean. There will be catastrophic damage. There is uh, no infrastructure in this region, or maybe anywhere in the world, that could withstand a Category 5 hurricane without some level of damage. The massive storm rapidly intensifying as it approached Jamaica. Warm waters helping fuel Melissa, which had sustained winds of 185 miles per hour Tuesday morning. This is the first Category 5 hurricane to hit Jamaica. Officials warning it's not just powerful winds, but also storm surge, sustained rainfall, and landslides that could be devastating and deadly. There will be flooding and there will be infrastructure damage. We have 70% of our population living within five kilometers of the sea in generally low-lying areas. So the, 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 the risk of flood is extreme. More than 800 shelters opened across the island. Residents and tourists bracing for the worst. They told everyone to pack in an emergency bag so that we will have that and all our important documents. It's really overwhelming. We've never been through anything like this, and, and hearing the more and more updates and more reports and the, how it's getting stronger and stronger. As the storm pushes past Jamaica, Cuba, Turks and Caicos, and other islands sit in its path. In Washington, Michael Yoshida. Rusia ta logra lansa un misil nuklear di prueba ku éksito, miéntras ku ta sigui ataká Ukrania ku drone. I Merka i China ta logra sera un akuerdo makrokomersial. Rusia probó con éxito su misil crucero Burevestnik de propulsión nuclear, según anunció este domingo el presidente Vladimir Putin. El mandatario agregó que se estudian las posibles formas de utilizarlo y se prepara la infraestructura para desplegar el arma. El anuncio sobre el nuevo proyectil ocurre mientras se intensifican los ataques contra Ucrania y la administración Trump impone más sanciones a Moscú. Al referirse al proyectil, Putin dijo que es un producto que nadie más tiene en el mundo. Moscú lanzó más de 100 drones sobre la capital ucraniana la noche del sábado y atacó edificios de gran altura mientras sus residentes dormían, en un segundo ataque mortal contra Kiev en 24 horas. Funcionarios de Estados Unidos y China reunidos en Kuala Lumpur, Malasia, alcanzaron un acuerdo comercial marco que potencialmente evitaría un arancel del 157% sobre las importaciones chinas. Este avance allana el camino hacia un posible acuerdo comercial entre las dos naciones que sería discutido entre el presidente Donald Trump y su colega Xi Jinping a finales de esta semana. Se espera que ambos mandatarios se reúnan en Corea del Sur al margen de la cumbre del Foro de Cooperación Económica Asia-Pacífico, APEC. Se informó que los cancilleres de ambos países hablaron por teléfono sobre el posible acuerdo. El avance se produce durante la primera etapa de la gira diplomática esta semana de Trump por Asia, lo que ayuda a aliviar las tensiones entre las dos economías más grandes del mundo tras semanas de una escalada mutua de medidas. Los mercados bursátiles asiáticos reaccionaron positivamente. El ministro de Israel, Benjamín Netanyahu, ordenó ataques militares inmediatos y contundentes en Gaza este martes, después de asegurar que Hamás cometió una clara violación del acuerdo del alto al fuego, tras haber devuelto a Israel restos que no pertenecían a ninguno de los 13 rehenes fallecidos que aún no han sido localizados. Israel identificó los restos transferidos por Hamás este lunes por la noche como pertenecientes a Ofir Sarfati, un rehén cuyo cuerpo ya había sido recuperado hace casi 2 años durante un operativo militar israelí. Hamás ha acusado a Israel de obstaculizar la búsqueda de los rehenes fallecidos que aún quedan en Gaza. El ala armada de Hamás dijo que pospondría la entrega del cuerpo de otro rehén recuperado en la enclave este martes debido a las violaciones de Israel. Djadumingu 26 di òktober a tuma lugar e di kuater edishon di Vogue World. E revista Vogue a krea un pasarela kaminda vários selebridatnan a forma parti, manera Nicole Kidman, Halle Berry, Kendall Jenner i Karol G, entre otro. Eric Beltran di CNN ku e detayenan. Este domingo 26 de octubre se realizó el Vogue World 2025, un evento que cuenta con un desfile de importantes celebridades y modelos de la famosa revista de moda, que tiene como peculiaridad su realización al aire libre. Este año representó la cuarta edición y se realizó en los estudios Paramount de Los Ángeles, en donde se honró la magia del cine. La encargada de abrir la pasarela fue Nicole Kidman, quien desfiló con un vestido negro satinado, adornado con una gran flor que fue complementado con largos guantes. De acuerdo con Vogue, el vestido fue un homenaje a Rita Hayworth y su aparición en la película Hilda. Le siguió Kendall Jenner, quien se paseó con un vestuario que hizo referencia al papel protagónico de Nicole Kidman en la cinta Moulin Rouge de 2001. La encargada de amenizar musicalmente la noche fue Doja Cat, quien se presentó con el tema Gorgeous, portando un vestido plateado de amplios hombros. Durante el evento también estuvieron presentes Miley Cyrus, quien portó un vestido estilo gabardina negro que complementó con una boina y unos guantes igualmente negros. Quienes también optaron por el color negro fueron Hailey Bieber, quien lució un vestido adornado con una flor, mientras que la mexicana Eiza González se vio enfundada en un vestido que contó con pedrería negra en la parte del top. Hilary Duff posó junto a Camila Cabello. La exestrella de Disney también lució un vestido negro. El de ella tenía una red con algunas transparencias, mientras que Cabello prefirió el color dorado en un vestido strapless con una amplia falda, que complementó con zapatillas rojas. Karol G no faltó al importante evento. La colombiana lució un contraste de negro y blanco con un conjunto que contó con un moño bicolor y una falda con una abertura lateral. Aldrich Warleman, Telenoticia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pasobra mesora ta sigui e programa My Home presenta pa Carolina Alberts cu e mehor tipsnan pa ora bo ta construyendo e cas di bo soño. Asina mes, pasa un feliz anochi televidente te cu un otro biaha. nochi, televidente. Welcome back ku un edishon nobo di Mentalidat Efektivo. Mi nòmber ta Paloma Osorio. Awe nos ta bai kontinuá ku un segmento nobo ku Departamento di Impuesto. I pa esaki nos tin señora Monica Brinkenberg den studio. Bon nochi, Monica. Kon ta bai? Bon nochi, Paloma. Bon, danki. Danki pa e invitashon. Sigur ku si. Awe nos bai kontinuá eigenlijk ku e di tres segmento ku nos tini.